Et ben moi j'habite à côté de Nantes, mais je suis Satan en fait. Ah d'accord. Enchantée. L'activité du mercredi. Oui, vas-y. Moi j'ai le vertige, arrête. Ah c'est bon. Oh ça va aller. Tiens, je veux qu'on part, voilà. Tu peux aller plus. Montez. Oh, bah allez, on y va. On y est, hein, parti. Hein? C'est haut quand même. Attends, je reviens, viens de ça. Attends, je prends une photo. Tiens, attends, t'es bien là. Si, je vais descendre. Regarde-moi là-bas. Tout à l'heure, t'étais en contre-jour. Oh, pourquoi il n'y a pas de toilette ici? Ah bah, y a pas de toilette, t'as pas y penser avant. Viens de Ah, bah, la toilette. T'as y penser avant, hein, tu te retrouves maintenant. Il n'y a pas de toilette dans les éléphants. Non. De base, dans la main, il n'y a pas d'escalier. Ouais, moi aussi, ça pique, hein. Ouais, t'as vu, puis on verra. Ouais, on verra bien aussi. Ça pique trop, là.